Amahoro neza, Yesu nashimwe cyane. Ni Yosuwa agarutse, nizere ko meze neza. Imbere yuko dukora ikintu kimwe tubanza dusenga Imana. Mwami Yesu ntabwo icyubahiro, ndagushima ko wuguruye mwami bigakunda, kandi natwe twadushoboye kuvuga izina ryawe ntabwo icyubahiro. Ndakwinginze mwami yage natwe mwami, uduhe mwami biduhaza kuno munsi, cyane cyane duhaza impwemu yacu by'ukuza ukoze. Uduhe kwa gutahura, mwemu wawe hafi yacu by'ukuza ukoze, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Turi mu ndirimbo ya 90. Nari kure Imana mu buja, bwira ngo simboshwe, bogwa n'amaraso ya Yesu amwigorogota. Shimwa Gorogota, Shimwa Gorogota, icyaha canje cyankuriweko. Shimwa Gorogota, Yesu niwe yankuye mu mbohe, ndirimba bawe, niyo ndirimbo yanje shanjiza uyigorogota. Shimwa Gorogota, Shimwa Gorogota, icyaha canje cyankuriweko. Shimwa Gorogota, nawe mwemu yera kwingwati nakiriye ntego, yuzuzu musha kuruhuka ubu kwigorogota. Shimwa Gorogota, Shimwa Gorogota, icyaha canje cyankuriweko. Shimwa Gorogota, umucante wanje nkunda zoza unaurukana, zoririmbana nabo mwijuru ivyigorogota. Shimwa Gorogota, Shimwa Gorogota, icyaha canje cyankuriweko. Shimwa Gorogota, ngwano muntu nkunda uzimiye, reka ibyaha byawe. Yesu yaniwe abanyabyaha, rimwigorogota. Genda upfukame yo, genda upfukame yo, icyaha canje nacogerejwe. Genda upfukame yo. Yesu nashimwe cyane.
Imana ishime cyane kubw'indirimbo yavuga ni indirimbo iri mu zo guhamagara. Yesu ntabwo icubahiro. Nari kure y'Imana mu buja ngira ngo simboshwe, mbogora amaraso ya Yesu hamwe igorogota. Urashaka kubaho ukumva umenga uridegembye, ariko mugabo ugasanga mu buryo bw'impwemu waraboshwe ntubimenya, ariko ikibitwereka no kuba muri Yesu. Ariko cyane cyane igitero cya kane ngo umucanci wanje nkunda azoza kuntahurukana, nzoririmbana nabo mu ijuru iby'igorogota. Yesu nashimwe. Igihe kizoshika aho umwami wacu azoza, aho Yesu azoza, kandi azogaruka kutujana. Abiteguye azotujana, kandi sinzi ko witeguye, sinzi ko nanjye niteguye. Iki nicyo gihe dufise cyo guca bugufi no kurondera kwitegura neza kugira ngo umwami Yesu azozira azosange turi maso. Yesu nabaha umugisha kandi aduhezagire twese. Reka beza twaravuganye ubuheruka, tuvuga ku bijanye no kuza kwa Yesu, aho Yesu akavuga ibizomenyesha ko Yesu ko agiye kuza, ibimenyetso ko zoba bimeze, aho hazoba impuha z'intambara, hazoba ibihugu bizotera ibindi n'ibindi. Ariko avuze yuko ibyo byose ngira ngo turabibona yuko ari byerekana ukuza kwa Yesu. Yesu nashimwe. Nivyo bituma dukwiye kwama dufise umutima wejejwe, umutima uciye bugufi, kugira ngo naza tuzomusanganire ku bicu. Turacabandanya, reka dusome kuri Matayo kuri 24, Matayo 24. Yesu nashimwe cyane. Dusome kuri tugeze kuri 29, kuri 29. Hanyuma y'ayo marushwa y'ico gihe gito, uwo mwanya izuba rizocura umwiza, umuco wako n'inyenyeri zizohaguruka zive kw'ijuru, n'ivy'inkomezi vyo mu majuru bizonyeganyizwa. Ubu ni ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizobonekera kw'ijuru. Niho amoko yose yo mw'isi azoboroga, bazobona umwana w'umuntu aje mu bicu vyo mw'ijuru, ari n'ububasha n'ubwiza bwinshi. Azorirenga, azotuma abamarayika biwe n'ijwi rirenga ry'inzamba bakoranye abatoranijwe bave mu birere bine, guhera y'ijuru ritangurira kugera aho iyo riherera. Nimwigire ku musukoni, nimwigire 32, nimwigire ku musukoni umugani wawo, ishami ryawo iyo ritoshe, amababi agatutuza. Nimwigire ku musukoni umugani wawo, ishami ryawo iyo ritoshe, amababi agatutuza. Mumenya yuko agatasi kari hafi. Nuko namwe nimwabona ivyo byose bishitse, muzomumenye ko ari hafi ku rugi. Ndababwira ukuri, ab'iki gihe ntibazorangira ivyo byose bitarashika. Ijuru n'isi bizorangira, ariko amajambo yanje ntaco azoba. Imana idufashe cyane. Yesu nashimwe cyane. Yesu ariko arabivuga, kandi iki ni ikigwa ciwe karatanga, aradondagura ukuri byose bizoba, uko azotuma abamarayika bakaza n'ijwi rirenga, bagahamagara, hanyuma tugahurira ku bicu. Ibi byose n'ibimenyetso uko bizogenda. Hanyuma mu nyuma aravuga ati rero bikwiye ko mwigira ku musukoni. Uwo amashami yawo aratotahara, mu nyuma amababi agatangura kuvako canke agatutuza, kujya gutangura kumera n'ibindi canke hanyuma ngo tukamenya yuko iyo tumaze kumenya bija ko turavye ku musukoni,
niho duca tumenya yuko agatasi ko bakageze. Ariko dushobora kubona n'abandi bafise umusukoni, ariko hari igihe ushobora kubona ibiti nino kenshi iyo hagiye kuba mu gihe cya forge kenshi urabona amashami amababi atanguye kuvako ugatangura guca akazuba ukoka. Turazi kugerageza ibihe, kugendeza ibihe mu bisanzwe ico bagomba kuvuga, ukaraba bati agatasi kagira kagere, turavye ko bimeze ukurukuru, imvura igiye kugwa canke hagiye kuba ibi n'ibi, ngo nico gituma twari dukwiye ngo natwe dukwiye ibyo byose uko dukwiye kubikurikiza, tukaraba ibiriko biraba byose, tukama turi maso, tukaraba impande zose uko biraba, hanyuma tukamenya Yesu ko agiye kuza. Yesu nashimwe cane. Abo yuko ibi ngo iki gihe cacu irurungano rwacu ngo ntirushobora kuzorangira mu gihe ukuza kwa Kristo kudashitse, ariko isi n'ijuru bizobaho, ariko amajambo ya Kristo, iri jambo ry'Imana naho rizigera rishira. Yesu nashimwe cane. Raba impande zose, mbega hari ibimenyetso wowe ubona, ubwo ntitubona yuko igihe coba kigeze. Igihe kirageze kandi sikure umwami wacu ari hafi. Witeguye gute? Yesu nashimwe cane. Ego n'ibintu ndakunda kuvugaho kenshi, n'ibintu no mashinga menshi bidakunda kuvugwa kenshi, ariko igihe kizogera. Kurya umuntu agira ivuka ryiwe aragira n'iherezo ryiwe, niko Yesu yaraje arapfa arazuka, kandi ukuza kwiwe ubu si kwa kundi yashikiye mu bwato bw'inka, ubu naza tuzomubona, kandi bose bazomubona. Ntazoza ari kwa kundi, azoza afise ubwiza bwiwe kandi aje gucira imanza. Rero uwo ari we wese, umuntu wese nuko yo kwitegura, amenya ko igihe kizoshika kandi nikiri kure cane, nuko umuntu wese akwiye kwitegura. Imana dufashe cane. Raba ibihe turimwo, nuko haba dukanuye amazi, ukama turaba neza impande zacu, kugira ngo neza iki gihe ntikizoduturumbukire twishinga kuba twibereye mu byacu. Nukuri ibyo turiko bizohera. Ni vyiza turabona amafaranga kandi cane, ni vyiza, turakeneye kubaka, turakeneye kugira iki, ariko igihe kizoshika, ico gihe ivyo ntacyo bizoba bimaze cane, nuko umuntu akwiriye kwitegura mu buzima bwiwe. Imana dufashe cane. Mwami Yesu Kristo, ndagushimaje kuri ijambo, ndakwinginze Mwami uduhe kwama turi maso, igihe uzoza Mwami uza kudujana Mwami kudutahurukana, tutahe mu rugo rwawe Mwami Yesu Kristo, tubane nawe ibihe byose. Ndakwinginze uduhe kwama turi maso Mwami Yesu. Ndakwinginze mwene data ari Karombo Mwami kwama ari maso, uduhe kwisuzuma, mbega twiteguye gute, mbega turagendeza ibihe turimwo, mbega mw'izina rya Yesu Kristo. Yesu hamwe woza usanga tumeze gute. Ndakwinginze Mwami ubikore nk'ugomba Mwami, ndakwizeye ndakwizigiye kuri Imana y'ubushobozi, Imana itabura kubigenza, Imana dukunda, Imana ituba hagufi. Mwami Yesu Kristo, rinda ubugingo bwacu bikuzo bukoze, ndabizi kudukunda, ndabizi kutwitaho. Ishimwe n'icubahiro n'ibihe byose kuri twebwe kuzo bukoze. Uratuzigame Mwami, uratugira neza Mwami. Ese icompa nkazokubona, ese icompa nkazohura nawe, ese icompa nkazobana nawe ibihe byose. Ubu nirivuje Mwami wese uzokumvira Mwami Yesu, udiye twese uzokubona mu bicu, mw'izina rya Yesu Kristo. Amen.